Ҫӑмӑл атлетикӑн Раҫҫейри 100-мӗш чемпионачӗ малалла пырать, хыҫра 2 кун. Алӑра вара чӑтӑмсӑр кӗтнӗ медальсем. Пирӗн ентешсем те ҫӗнтерӳпе палӑрчӗҫ. 800 метр чупса Вера Васильева иккӗмӗш, Анжелика Сидорова вара шӑчӑпа сиксе пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Ҫак кунсенче Олимпийский стадионта ирттернӗ халӑх ӑмӑрту саманчӗсене чылайччен асра тытӗ. Хӗвел ҫунтарнине пӑхмасӑр ҫамрӑксем те, ваттисем те пухӑннӑ кунта. Теприсем вара ҫемйипех, ачи-пӑчипех, юлташӗсемпе, ӗҫтешӗсемпе килнӗ. Чун ҫурӑлса тухать, ей-богу. Переживать тӑватӑн, конечно. Халь паян кунта ҫӳлӗсне сикессипе пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗ ҫӳлӗсне сикет. Да. Ҫавшӑн, мӗн тӑватӑр ӗнтӗ, переживать тӑватӑр. Ентешсене ҫеҫ мар, ыттисене те тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хавхалантарчӗ ырӑ та тараватлӑ чӑваш халӑхӗ. Ҫакӑ республикӑра пурӑнакансем сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн ҫуннине ҫеҫ мар, хастаррине те, тараватлӑ та ырӑ иккенне те тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Хӑйсем ҫак чемпионата курма пултарнишӗн, ӑмӑртӑва шӑпах чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ирттернишӗн чунтан савӑннине пӗлтерчӗҫ. Маҫтӑрлӑха туптама ҫакӑн пек соревнованисем кӑна пулӑшаҫҫӗ. Мӗн чухлӗ ҫавӑн пек мероприятисем ирттеретпӗр, ҫавӑн чухлӗ спортсменсен йышӗ хутшӑнать. Ҫавӑнпа та массово тетпӗр. Массовость ҫавӑнтан пуҫланать. Кӑтартмалла, ҫынсене курмалла. Хыҫҫӑн хамӑрӑн чупмалла, сикмелле, тӗртмелле тата ытти те. Аса илтеретпӗр, ҫӑмӑл атлетикӑн Раҫҫейри 100-мӗш чемпионачӗ Шупашкарти Олимпийский стадионта утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче вӗҫленет. 4 кунта ҫӗршыври 72 регионти чи маттур та вӑйлӑ спортсменсем медальсен 40 пуххине ҫӗнсе илессишӗн тупӑшӗҫ. Иккӗмӗш кун тӗрлӗ ӑмӑртӑва пӗтӗмлетрӗҫ. Хӗрарӑмсем 800 метр чупнине стадион уйрӑмах пысӑк шанӑҫпа сӑнарӗ. Унта пирӗн ентеш Вера Васильева хутшӑнать-ҫке. Пӗрремӗш ҫаврӑма вӑл 4-мӗш пычӗ пулсан, вӗҫӗнче 2 ҫынна хӑварса кӗмӗл медаль ҫӗнсе илчӗ. Халӑха Европа чемпионӗ, 2 хут тӗнче вице-чемпионӗ, Мускавпа Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекен Анжелика Сидорова шӑчӑпа сиксе чи лайӑх кӑтартупа савӑнтарчӗ. Вӑл пӗрремӗш пулчӗ ҫеҫ мар, 4 метр та 86 сантиметр ҫӳллӗшне сиксе хӑйӗн рекордне ҫӗнетрӗ. Паянхи куна тӗнчере унран ҫӳллӗрех пӗр ҫын ҫеҫ сикнӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков.